malo. Ipwo jo joka malo. Wun wungeyo pa Lubanga me dini-ni keken do. Ah, ki nying an Rwot John Peko Lugai me aryo, Rwot me Pajule ma tye i Padee dok atye won kom ka rwedi me Padee District. Atye lador ot madit me Ker Kwaro Acholi. Dong pi nino matin amito acak pwono lawi rwodi ki deputies luwi rwodi ma gitye kany i kinwa gin aryo, rwodi luwota, prime ministers, ludito kaka i rom mapat pat ki un jo kutongo. Amite acak lokka kit man, an ma atye ka lok-ki an atye okeyo kany ba, wun wungeyo Rwot wora madit Rwot Lugai minne oa ki kany. Ci ka atye gang kany, an atye okeyo, weko nakane kit atye ka timo jami mukene, awaco an pe atye welo, an atye latin ma gang, ci oweko abedo amiyo kony mukene ma mitte, kit ma lawi rwodi owacce ni myero ati kwede. Ci eni bene adwoko pwocce botwu. Me aryo, amito awac ni lok me ker, jo moni ma tye i ganggi-ni gin gityeko lokke, ci pwocca madit tye ka cito botwu wun jo otongo. Mun wubedo piny ci wutyeko lok me ker me neno ni nera macalo rwot kiwiro wek obed dong rwot odony i kin luwotgi. Obed calo tye general i kin generals mukene ma rwodi-ni. Ci pwocce madit tye botwu. Amito apwo wun bene me lwongo wan me bino ka moko caden. Man aye gin ma wan mito bed ka time i te ker weng kacel acel. Winye malik ki rwot mo a i ka mo ci en dok bino ka cimo rwot pa jo moni-ni. Ci man pwocce tye ni wun aye wutimo wutyeko weng ci wulwongowa, dok wamito i lok eni omedde i te ker mukene weng, wek rwodi ma gibino abina ni gitye ka cimo rwot moni-ni wuryemgi kit ma ca jo ajali otimo-ni. Wan wamito wat obed tye i kinwa, watiyu kacel me konyo paco i roco paco wek wajul Acholi, Acholi ocak dwogo macalo Acholi. Lok koni wabilok mere mapol. An apwoyo okeyo wen. Joka malo okonyu.